SLC dolo, CPIML Liberation atum dolo, Hill area atum abang, lapen ke NPP atum da dolo, lapen dipendro rong pia ke hai atum da dolo, JCCPA atum da dolo, nilitum long, nilitum ha, Robindro rong pia bang, alang lita dolo, nilitum ka song nang ko athela hello, je Soinik School penang ceng lok. Soinik School bang ke lang lang lok sulong pen ke pontu dermat lang woku long aku pontu. Lang woku long mangge tum karbiatum hadak isi kang thiradim. Kang thiradim pusi kepu. Haladak jong silai hui army atum do damlo pulotang te army atum do thaiga son kahin uta do pik. Lapen do damlo te ilitung luta ludam long lelo. Lata isi asai itum bidikang lim itum karbi anglong karbi lapen tribal akaprek atum along le nang kitidun bidikang lim pen lata lapen ako singhasonat along komadlo ne adani lo ne pilo ne a company aphan suri phora pharu pho achiri halata ingchin ki phurji pusi halata ki pi halata ilitum karbiatum singhasonang long ke lage halata historical furkimo hala dakdo hala along le anta nang thilap ya fansi claim la pena ko do thulang non ambani phan ilitum phan development pukipu development ke chetum wang wete development un elma six schedule ke pulo nang tum methang si development ta claim nang ji kula la si development itum aprang ke claim nang ji ke 30 department along sakori dopik da beyond benching lok sukidar benchok lok mali puda dolang la mir ke atum la pen kar ko atum do hem kar ko atum do la anda dolang ande lai hui master akam teacher akam college a teacher akam university a teacher akam la anjong si karbi la pen inglongara to man PL lote alang litum o sumarda lu paporhe unpo hemta ke me jersu ke chikim unpo garia so sa ke nam unpo alang litum thepo alang litum IIT ta porhe dun unpo IAS ta chedan unpo IPS ta chedan dun unpo ACS ta chedan dun unpo ke chedan chot ke li unda undun po anke alang litum lasi alang litum develop po ilitum development ke son si nangji ilitum amat si factory ta ka khuli un ajakong chepe do nang jelang non ningkan troxy kep lo ilitum council ke do ilitum amonitum factory ke kang puja phan industry kang puja phan ilitum panjakong nang pipede la si development ka ve ilitum along leta ke pata ke long tang aprang pen karbia niom pen kukia to niom pen rengma tuma niom pen akhe ka prek atum aniom pen an di masa tuma niom pen pata kelong tang anta pharo krisir kebra phokebra ke thom aning kan jak hong po ajiklo inkoi rai siar ni nang than pilap la solam pata si hadak recognize nang jipasi po alolong ke ante tum ke long tang ariko apata phan people lo recognize ne that non anta ningkan troxy kep dam tang lo non la posi la son lote la tuke ahok lo la ke development un elu seta development itum ke nang yateng claim kledet amat bang ke chetum ake theke capitalist tum han wan nang ji puke la ke itum han extortion itum han la ke kopula maho itum han suppression lo ke plang po la ke itum long le nang kiat po hala tum ke 60 dola teng hala tum long le nang chirai long legend da ko lan chot kalilang non boga Condon ke eji pu ha koma ang long arong along mukro dung hadakta aprang ASDC hot haladak modern karbiang lo karbia arong kikim ya phan long letik at lo towarta hut lo amad non ke hadakta rong asor along leti lap rong asor tumat arpek lapen rong asor tuma parok jang pong ate pupi lap Jipu pedlang do anda jipu serak non posi jipu. Ange ladak 10,000 bigha haladakta
10,000 bighas halatum ako hadak la bogachon don ke ejia fansi claim andela son ge lage hadak hangyo lo monit hatum ajaha tum pa feridun hangyo ripu la arlo ke do tum fansi hadak ponsi karbi atum han ka pa phiri hadak ke claim la son ke mesen akam ka li lage a ot kare ka he no kam asoritro ka he no kam la posi aro asoritro ka he no pen ke lage industry factory ta kai ta claim thek thelu la sine tum la anta opos lo donang ni itum thek long lo Bokajan cement factory ta dolo hadak kuno itum karbi atum hadak employment long dun di lapen dak itum Assam Rifles ta dolo dak ta karbi atum employment long dun di ke long dun jigali lut ta lut long le la pot la ke bang aphan ke chia dom han ka chi kisi itum long le nang PTSC itum aphan employment nang PG pu la ke nang itum bisas nang ni nilitum bisas se lapen lapso council tum nomad alang litum agyan do nang ilay hualam agyan chipidora labang so scheme hay hui and edet nang ji solar project lapen hala biogas compressed biogas lapen hala iron ore ki pur si sing hason ang long lapen soinik school lapen non boga chondon ki scheme lapen ako hala quart harlong ke lok ki pura scheme lay hui pavedet nang ilitum karbiatum ta lai hui ke claim thek ji pia posi pipeden contract ta pipeden non anda itu nge un e bobang a contract ta pipe a bill ta pipe master tom han cikloyon throk pen batai si lone ining kani si pen si batai si alang litom man dor moha ke pi cm tum ke a cikloyon wang ta dor moha en tuwer choilon de lage cm tum da dor moha long ledet nang ge la putang te la pot ni tum la so la me kroi kre la ke RSS atum ke toya posi ke claim RSS tum ke toya theko pilo ke claim ke karbia tum long le avedet nang jipu RSS tum pipa la ke toya theke hala hala monusmriti along monusmriti chapter ner kep along al kopya pasi nang badigdar din yang mati mon ke tok do la shudro tribal tumke long legally a piso tawe asupu tawe hompoti asapta latum hompoti asapta latum cherai long le posikipu sir non head jong hompoti ala pia posik Karbiang long autonomous council long li do kokedi itum hompoti do kokedi la si itum along li kapawe det ya phansi la RSS atum nang claim lo la pen RSS atum long bongo sena la pen Bihar sena tum ge chirap dun paret la hello non head jong bitung constituent athema lage amlong aroy body amlong aroy lake kopli amlong aroy lage aroy so lake itum history karbi history long ta lake do haladag amlong along lake kang bak lo te mitong chotlo akung akuraan ke ho ordo policy kheti me utiti halalo jong si mathauri teng tu tip lo te lake ingbak un edet po ho orda pi un edet po la akura betheke la pot lake ke chok chia kam lo ta komani abongo sena a Bihar sena RSS tum si ke toy si ka pe claim karbia tum han ka piduk ya phansi lage ke claim lo dehala dake pota do et side bosi po ningkaning ko yapang si pota ke long sita nona bang rada tuma bang ke dake teng long le bosi po la so lam penalang tume gari hai huta chi pone lo kami claim ji apha so huta nang lihin pen asap so bag ning je lake apota ke ningkaning koy galilo lake karbia tum da metha lo do aron do ke di karbia tum da khekang thim bu si ke chi pu bo ai tum khekang thim ke di la si ningkan ing koy galilo ningkan ing koy aprang benta karbiatom arona teng pen ram hok long edlo pata long el ram hok ke pota pulu long elo karbiatom hala karbiatom
ram hok long edlo ang genon modern alo ating benta ram hok long to edlo patalong to edlo lapor la sona dim ke la ke eviction long li la ke aku nang ni akam da veda ke eviction ji pata do ve lam ke apia lam lo la ke akam ve lagi pata le do tame ave tame hada ke mathauri ke ting nang ji lang aroy akung lang kapang bak be fansi la mathauri ke ting bodi in back to say det ang adung arege ho ortal ave det po lagi ki lua kam lo la si mikir okora pu bang ipulong pop lo la si la so kam e klem nang ni